Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek künde yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin inşallah. Bugünki vaazımıznıñ Ve hutbemizniñ mevzusı, ayvanlarğa merhamet ve umumen merhametli olmaq, merhamet aqqında olacaq. Ayvanlarğa merhamet mevzusına kelgende, yani ne içün ayvanlarğa merhamet o qadar müim bir mevzumı dep soralğanda, elbette müim bir mevzudır. Çünki biz köremiz ki, psihologiya tarafından Bir de bir insan bir çoqsu vaqıt acığını daa zayıf olğan bir kimselerden çıqarmağa tırışa. Yani ondan daa küçlü bir kimsege bir söz aytalmağan insan bir çoq vaqıtlarında qolunıñ tübünde olğan, ondan daa zayıf olğan canlılardan, insanlardan, ayvanlardan çıqarmağa çıqara, maalesef, yazıq ki. Balalarından, apayından, işte, ondan zayıf olğan ve cevabını berip olmağan ayvanlardan acığını çıqarması mümkün. Bu da musulmanğa yaraşmağan bir arekettir ve yüreginde bir hastalıq olğanını köstergen bir arekettir. Ve buna köre de asıl merhamet pek müim bir mevzu olğanı kibi, ayvanlarğa merhamet etmek mevzusı da pek müimdir ve bizge insannıñ yüreginde ne olğanını köstergen bir mevzudır, bir vaqiadır, böyle dep aytayıq. Eñ evelâ merhamet ne olğanını aytayıq. Merhamet sözü arapça bir sözdür, rahime sözünden kele. Arapça bu fiil merhamet etmek manasına kele, yani acımaq manasına kele. Bir kimseni acımaq manasında. Onıñ masdarı rahmettir. Rahmet, merhamet etmek demektir. Amma bizim tilimizde, qırımtatar tilinde rahmet daa ziyade Allahnıñ merhameti manasında añlaşıla. Ve biz keçingen bir kimsege Allah rahmet eylesin, Allah rahmet etsin dep aytamız. Yani, aslında rahmet ve merhamet aynı şeylerdir, böyle baqacaq olsaq. Ve insanlar arasındaki Olğan bu duyğuğa biz merhamet aytamız. Allah içün rahmet aytsaq, Allah rahmet ete, insan merhamet ete dep aytamız. Amma aslında aynı şeyler, aynı sözler bular. İşte merhamet, başqalarğa eyilik ve yardım yapmağa yönlendirgen acımaq duyğusıdır. Yani bir insan başqasını acıy, onıñ vaziyetini acıy ve oña yahşılıq, eyilik, yardım etmege tırışa. Mına bu duyğuğa biz merhamet dep aytamız. Merhamet duyğusı insannıñ yüreginde olğan, ruhunda olğan, qalbinde olğan güzel asletlerniñ sebebidir. Yani merhamet insan etse, merhametli insanda güzel asletler peyda ola. Qaysı asletler? Başqalarnı sevmek, meselâ. İnsanlarnı, Allahu Teala yaratqan er kesni sevmek merhamet duyğusından kelgen bir şeydir. Ya da yaratılğanlarnı, insanlarnı, ayvanlarnı, canlılarnı yamanlıqlardan qorçalamaq duyğusı merhametten peyda ola. Olarnı qurtarmaq, işte, bir fena alğa tüşseler, başqalarnı qurtarmaq merhamet duyğusından kele. Başqalarğa yardım etmek, başqalar, başqalarnıñ qayğısını çekmek, başqalarğa baqmaq ep merhamet duyğusınen ola. Bir ana balasına eñ güzel şekilde baqa, çünki Allahu Teala onıñ yüregine merhamet berdi. Ve bir insan başqasına merhamet etkende, onı acığanda, oña yardım etmege er vaqıt tırışar, bağışlar, bir ediye eter ya da afu eter, bir yaramay bir şey yapqan olsa, o da bir insan der, ya da bu manada, yani bir çoq güzel asletlerge yol aça merhamet duyğusı. Eger insannıñ yüreginde merhamet olmasa, aysa insan başqalarğa deger bermez, qıymet kesmez ve böylece merhamet yerine yüreginde kin, açuv, nefret, qattılıq peyda ola insannıñ yüreginde. Qabalıq peyda ola. Onıñ içün merhamet olmaq kerek, merhametnen toldurmaq kerek yüreklerimizni. Bunıñ üstünden çalışmalıdır. İnsan çalışıp, bu merhametni qazanmaq mümkün. Amma odır ki, Yüce Rabbimiz er bir insannıñ yüreginde merhamet duyğusı bergen. Amma bazıları o merhamet duyğusını ne yaptılar? yoq ettiler aman-aman, bazıları ise onı ilerilettiler. Bu bir qabiliyet Allahu Tealâdan. Merhametni Allah bere dedik. Yani merhametniñ menbası Allahtır. Acımaq duyğusınıñ menbası Allahtan kelgen bir duyğudır bu. Çünki Allahnıñ özü de merhametlidir. Onıñ, bilemiz, eki adı bar, Ar-Rahman ve Ar-Rahim. Olarnıñ manaları, bu dünyada er keske merhamet etken demek, o bir dünyada ise musulmanlarğa merhamet etken, oña inanğanlarğa, onıñ sözünden çıqmağanlarğa merhamet etken manasına kele. Çoq merhamet etken. Yani Allahu Teala özü merhamet eticidir. Onıñ esas şeyi budır. Esas asletlerden birisi, esas Allahnıñ sıfatlardan birisi merhamet, merhametli olması, merhamet etmesidir. Quran-ı Kerimde Araf suresinde 151-nci ayet-i kerimede Musa aleyhisselamnıñ bu sözlerini bizge ketire Rabbimiz. Musa aleyhisselam böyle aytqan edi. Qale, Musa aleyhisselam ayttı. Rabbiğfirli ve li ehi, Rabbim, meni ve qardaşımnı bağışla. Qardaşı Harun, o da peyğamber edi. Qardaşımnı bağışla. Ve adhilna fi rahmetik, ve bizlerni öz rahmetine, merhametine qavuştır. Ve ente erhamur rahimin, şübesiz, sen merhamet etkenlerniñ eñ merhametlisisin. Yani eñ çoq merhamet etken, asıl merhamet etken bu Allahtır. Quran-ı Kerimde demek böyle buyurıla. Kene Araf suresiniñ 156-ncı ayet-i kerimesinde ise böyle buyurıla, Estaizu billah, Allahu Teala özü endi aqqında ayta, Ve rahmeti vasiat kulle şey, Menim rahmetim er şeyni qavrap ala. Er şey ve er kimni Allahnıñ rahmeti qavrap ala. Allah er keske merhamet ete. Er keske. Allahnı inkâr etken kâfirge bile Allahu Teala merhamet ete ve oña çoq-çoq imkânlar yarata. Mümin suresiniñ 109-ncı ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, İnnehu kâne ferîkun min ibâdî yeqûlûne, yani Menim qullarım arasında bir grup bar, bar edi ve olar böyle ayta ediler, Rabbena, âmennâ, Rabbimiz, biz iman ettik, feğfir lenâ, bizlerni bağışla, varhamnâ, ve bizlerge merhamet et, rahmet et, ve ente hayrur-rahimin, sen merhamet etkenlerniñ eñ hayırlısısıñ, dep buyurıla. Yani asıl biz köremiz, merhamet Allahta ve Allahtan kelmektedir. Ve böylece Allahu Teala yaratqan kimselerge de bu merhamet duyğusını bere. Ve eñ evelâ insanlardan peyğamberlerni yarattı ve er bir peyğamberniñ, peyğamberde olğan bir sıfat merhamettir. Allahu Teala er bir peyğamberge böyle sıfat berdi ki, olar pek merhametli insanlar ediler. Şu cümleden Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aqqında da buyura. Onıñ aqqında belli olğan böyle ayet-i kerimeler bar. Meselâ, Yüce Rabbimiz Peyğamberimiz aqqında dey ki, Enbiya suresiniñ 107-nci ayet-i kerimesinde, Ve ma erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Biz seni ancaq alemlerge rahmet, merhamet olaraq yolladıq. Yani, merhamet etip seni yolladıq. İnsanlarğa, alemlerge, başqa canlılarğa merhamet eterek Peyğamberimiz yollanıldı. Yani, Peyğamberimizniñ özü kelmesi bir merhamettir. Diger taraftan, Tevbe suresiniñ 128-nci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Laqad ca'akum rasulun min anfusikum, Sizlerge artıq özleriñizden bir peyğamber keldi, yollanıldı. Azizun aleyhi ma anittum, Siziñ sıqıntı çekmeleriñiz oña ağır kele, o sizlerni acıy, dey. Peyğamber yolladım ki, o sizlerge acı, yani merhametli bir peyğamber. Harisun aleykum, o sizge tüşkündir, sizlerni ep tüşüne, sizlerni ep qayğıra. Bil mu'minine raufur rahim, ve mümin kimselerge, inanğanlar içün pek şefqatlı ve merhametlidir. Yani Peyğamberimiz özü merhamet olaraq keldi ve özü de pek merhametlidir, dep buyurıla. Peyğamberimiz ise biz aytamız ki, musulmanlar içün eñ büyük bir idealdır, eñ büyük bir nümünedir. Ona köre musulmanlar da Peyğamberimiz kibi merhametli. Olmaq kerekler, olmaq mecburiyetindeler. İşte, müminler aqqında da böyle buyurıla. Meselâ, Belâd suresiniñ on yedi, on sekiz ayet-i kerimelerinde Yüce Rabbimiz böyle buyura, Estaizu billâh, Sümme kâne minellezîne âmenû, Soñra iman etkenlerden olmalılar, ve tevasav bis-sabr, bir-birine sabırnı tevsiye etkenlerden, ve tevasav bil-merhame, bir-birine merhametni tevsiye etkenler, ulâike ashabul meymene, işte olar sağ tarafından kitapları berilgen insanlardır, yani cennetlik insanlardır, dep buyurıla Quran-ı Kerimde. Demek, kim iman etip, bir-birine sabırnı tevsiye etse, bir-birine merhametni tevsiye etse, olar, o müminler, cennetlikler, dep buyurıla Quran-ı Kerimde. Merhamet aqqında muttefaqun aleyh, yani Buhari ve Müslimde keçken bir hadis-i şerifte buyurıla ki, Ebu Hurayra rivayet ete, Allah ondan razı olsun, Qabbale Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-Hasana ibn Ali. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem torunı olğan el-Hasan, yani Asan bin Alini, Aliniñ oğlu olğan Asannı, öz torunını öpken edi. Öpkenini rivayet ete Ebu Hurayra. Ve indehu'l Aqra ibn Habis. Ve onıñ yanında Aqra bin Habis degen bir sahabe bar edi, et-Temimi, demek ki Temim qabilesinden, calisan, otura edi onıñ yanında bu sahabe. Feqalel Aqra, ve bu sahabe dedi, İnne li aşratan minel veled, mende on dane oğlum bar, dey. Ma qabbeltu minhum ahadan, olardan iç birisini iç de öpmedim, dey. İç bir vaqıt on oğlunıñ iç birisini öpmegen edim, dey Peyğamberimizge. Peyğamberimizniñ öz torunını öpkenini körip. Fenazara ileyhi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peyğamberimiz ona bir baqtı, Summa qal, soñra ayttı, Men la yerhamu la yurham. Kim merhamet etmese, oña da merhamet etmezler. Yani musulmanlar da, insanlar da, Allahu Teala da merhamet etmez bir insanğa, eger o başqalarğa merhamet etmese. İşte bir kimseni, yaqınlarımıznı öpmek, balalarımıznı öpmek de yüregimizde olğan merhametniñ alâmetidir. Yani onı köstermek kerek. E, şimdi psihologlar da aytalar, sen balağa öz sevgenini köstermeseñ, bundan şübe etecek. Ve o da seni soñ o qadar kerek olğanı kibi sevmez belki de. Ona köre de, elbette, balalarımızğa olarnı sevgenimizni köstermek ve aytmaq kerekmiz. İşte, daa bir hadis-i şerif, Tirmizide ve Ahmette keçken bir hadiste Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyura, İrhamu men fil ard, yer üstünde olğanlarğa merhamet etiñiz. Em yuqarıdaki hadiste, em bu hadiste insanlarğa merhamet etiñiz dep aytılmay. Yani, asıl da merhamet etiñiz dep aytıla. Er bir canlığa merhamet etilir. Mında yani bir böyle qısqartma yoqtır. İrhamu men fil ard, yer üstünde olğan er keske merhamet etiñiz, dey Peyğamberimiz. Yerhamukum men fis sema, sizge kökte olğanlar merhamet etsinler. Yani melekler merhamet etsinler. Bazı rivayetlerde deyler ki, yükseklikte, yücelikte olğan Allahu Teala merhamet etsin dep buyura. Demek ki, er bir canlığa, insanğa da, ayvanlarğa mında merhamet etmek kerekligi bizge añlatıla. Ayvanlar aqqında aytqanda ise, sayğılı cemaat, umumiy olaraq insannıñ yüreginde olğan merhametniñ kösterilmesi, Bir başqa insanlar körmegende ve zayıf kimselernen olması mümkündir. Meselâ, bir balanıñ, bir apaynıñ onı qorçalağan kimseleri olması mümkün. Yani, meselâ, bir er kişi qorantada olğan apayına ya da balalarına olarğa zulum etse, olarğa şiddet uyğulasa, yani, meselâ, yaramay sözler aytsa, yani, sadece dökse, men aytmayım, yani, ezse, demek ki, o, onıñ acımasız bir noqtada olğanını köstere. Amma bunen beraber apayını qorçalaycaq ya da balalarını qorçalaycaq bir kimseleri bardır. Soy-sopu bardır, qartbabası, qartanası bardır, apayınıñ soy-sopu bar ve saire. Amma bir insanda bir ayvan olsa, o ayvannı qorçalaycaq bir kimse yoqtır. Ve insan acığını ondan çıqarsa, Bu da insannıñ yüreginde bir problem olğanını bizge köstere, elbette. İşte, bunıñ aqqında Peyğamberimizniñ eki meşhur rivayeti bar. Birinci rivayette, muttafaqun aleyh, yani Buhariy ve Müslimde keçken bir hadis-i şerifte, Ebu Hurayra, Allah ondan razı olsun, rivayet ete ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem aqqında, Peyğamberimizniñ böyle aytqanını bildire, Beynema kelbun yutafu birakiyye, yani bir vaqıt, belli bir vaqıt, bir kün, bir köpek bir quyu etrafında dolaşa eken, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Ve añlata ne içün dolaşa. Kâde yeqtuluhu'l ataş. Suvsuzlıq onı az qala öldürecek. Yani suvsuzlıqtan ölecek derecede olğan bir köpek suvnıñ qoqusını ala ve quyu etrafında böyle çapqalay, suv içmege istey, çünki ölecek. Amma alıp olamay suvnı, elbette. İz ra'athu bagıyyun min bagaya bani İsrail. Ve onı Bani İsrail, yani yaudilerden bir yaramay işlernen oğraşqan fahişe bir qadın köre. Yani büyük günah, zina yapqan ve bunıñ içün para alğan bir qadın bunı köre ve acıy onı. Fenezaat muqaha fesaqatha, fesaqathu. Ve demek ki, ona yardım etmege istedi, işte onıñ ağlamasını, böyle inlemesini eşitip, ve onı içirdi, su çıqardı ve içirdi bu köpekni. Feğufira leha bihi. Ve bu şu sebepten, dey, Allahu Teala onıñ yapqan bu büyük günahlarını bağışladı, dey. Demek ki, añlaşıla ki, inşalla, cennetlik olğan bir qadın o qadar büyük günah yaptı da, bir köpekni acıp, oña suv berdi de, Allahu Teala onı bütün günahlarını bağışladı. Başqa bir hadis-i şerifte, kene muttafaqun aleyh, Buhari ve Müslimde keçe, Abdullah ibn Umar, Allah ondan razı olsun, ondan ve babasından razı olsun, dey ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle añlattı, Uzibat imraatun fi hirratin, bir qadın mışıq sebebinden azapqa oğradı, yani cehennemlik oldı, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Secenetha hatta matat, o onı bir odada qapatqan edi ve o mışıq anda ölüp ketti. Yani qadın bir mışıqnı bir odada qapattı ve o mışıq anda ölüp ketkeni sebebinden. Fedehalet fiha-n-nar, ve şu sebepten de ateşke kirdi, yani cehennemge bardı. La hiye at'amtaha ve la saqatha, onı aşatmadı, onı içirmedi. İz habasetha, onı bağlağanı vaqıt. Ve la hiye tarahatha te'kulu min haşaşil ard, Ve serbest de yibermedi, özü barıp avlasın, bir-eki haşeratnı, bir-eki bir kiçkene ayvanlarnı tutıp özü aşamağa tapsın dep qaldırmadı. Qapattı bir odağa ve köz qapattı onıñ seslerine, er bir şeyine. O mışıq da anda öldi ve şu sebepten bu qadın Ceennemlik oldı, sayğılı cemaat. Yani belki, Alla bile, hayırlı işleri bar edimi, namazları bar edimi, orazası bar edimi, ibadetleri bar edimi, amma bütün bular boşuna ketti, çünki o, merhametsizlik yaptı, zulum etti, bu mışıqnıñ aqqına kirdi. Ve kene de Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ bir hadis-i şerifi, Müslimde keçken bir hadis, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dey, añlatıla yani Peyğamberimiz aqqında, Ve marra Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi himarin. Peyğamberimiz bir eşek yanında keçe edi. Qad vusima fi vecihi ve o eşekniñ yüzüne tamğa urulğan edi. Tamğa degenimiz, biz bilemiz, işte, ayvanlarnı belgilemek içün, yani, böyle ateş, ateşte demirni qızdırıp, ayvanğa böyle bir kleymo qoyalar, ya da tavro dep aytalar oña, qırımtatarca tamğa deyler oña. Tamğa qoyalar ve onıñ da yüzüne yapılğan edi bu. Yani eziyet etilgen edi ayvanğa. İşte, feqale, ve dedi Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, La'anallahu men veseme. Kim bu tamğanı urğan olsa, Allahu Teala onı lânetledi, dedi. Lânet etti oña. Yani onıñ alı fenadır demek ki, kim böyle eziyet etken olsa şu ayvanğa. Bunıñ aqqında daa bayağı hadisler bar, sayğılı cemaat-ı müslimin. Episini biz oqup olamacaqmız. Qısqadan men aytayım. Hadislerge esasen, ayvanlarnı yahşı baqmaq kerek, olarnı yahşı beslemek kerek, ayvanlarğa eziyet etmemek kerek. Ve, meselâ, ayvanlarğa yapamağan şeylerni yüklememek kerek. Meselâ, bir yük ayvanı olsa, bir eşek ya da qatır ya da at, at üstüne, meselâ, onıñ köterip olamayacağı qadar şeyler yüklememek kerek ya da zorlanacağı qadar yüklememek kerek. Daa soñra, ayvanlarnı, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, zevq içün talaştırmağa olmaz. Köpeklerni bir-birinen talaştırmaq, horozlarnı bir-birinen, horazlarnı bir-birinen talaştırmaq, başqa ayvanlarnı bir-birinen talaştırmaq böyle meraqlı, baqayıq, sevineyik, böyle zevqlı olğanı içün olmaz. Bu da günah ve olarnıñ aqlarına kirmek demektir. Daa soñra hadislerde keçe, Ayvanlarnı nişan tutıp olarğa atmaq olmaz. Yani, qana, baqayıq, kim bizden mergin, kim tüşecek, atıp tüşecek, tüfeknenmi, oqnenmi, bir de ana ayvanğa bir atayıq, baqayıq, kim tüşer, dep aytsalar ve zevq içün böyle atıp başlasalar, bu da haramdır. Yani, olmaz, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selâm. Başqa hadislerde keçe ki, ayvanlarnıñ yuvalarını bozmağa olmay ve ayvanlarnıñ yuvalarına, meselâ, acetlerini yapmağa olmay. İnsannıñ büyük ya da kiçik olğan acetlerini ayvanlarnıñ yuvalarına yapıp eziyet bermek olmay olarğa. Ve elbette, ayvanlarnı zevq içün öldürmege de olmaz. Yani, istegenim içün öldürmek olmaz. Bu aqqında bir hadis ketireyik. Bunıñ aqqında, elbette ki, bu da günah, bu da haramdır. Bunıñ içün bular, bu areketlerniñ episi içün tövbe etmek kerek. Amma odur ki, epimiz, kim böyle yapqan olsa, bu ayvanlarğa aqqını berecek ve günahını öz üstünde alacaqtır, elbet. Bir hadiste, Nesaide keçe bu hadis-i şerif, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Ma min insanin qatale usfuran fema fawqaha biğayri haqqiha illa se'alehu Allahu azza ve celle anha. Eger bir de bir insan bir torğaynı, kiçkene bir quşçıqnı öldürse, aqqı olmadan öldürse ya da bundan daa da balaban bir şeyni öldürse, Allahu Teala mıtlaq ondan sorar, cevabını sorar, onıñ içün günah olur. Qile, ve aytıldı, Ya Rasulâllah, ey Allahnıñ Peyğamberi, ve ma haqquha, aqqı nedir, ne vaqıt öldürmek mümkün ve günahı yoq? Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dedi, Yezbahuha fe ye'kulaha, eger sen onı, boğazını kesseñ ve daa soñra etini aşasañ, eti içün öldürseñ, O vaqıt aqqını yerine ketirgen olursıñ ve günah olmaz. Ve, dep qoşa Peyğamberimiz, Ve lâ yaqta'a ra'saha yermi biha, eger de sen onı başını qoparıp taşlamasañ, dey. O vaqıt sen aqqını yerine ketirgen olursıñ. Yani, eziyet etmemek kerek ayvanğa ve ancaq kerek olğanda ondan faydalanmaq içün boş yerine degil, mümkün o vaqıt işte bu ayvanlardan faydalanmağa. Ve diger ayvanlardan da, ev ayvanları olsun ya da kiyik ayvanlar olsun, ancaq olarnıñ zararını toqtatmaq içün ya da olardan faydalı şey almaq içün, insannıñ keçinmesi içün mümkün olarnı öldürmege. Meselâ, bir zeerli ayvanlarnı öldürmek mümkün, çünki olar insanlarnı tişlese ya da vahşiy ayvanlarnı, meselâ, arslan kibi ayvanlar, qaplan kibi ayvanlar şeer yanında yaşasa, olarnı, elbet, başqa yerge alıp ketmek kerek ya da öldürmek kerek, çünki insanlarnı aşar olar. Ya da aqrepler, yılanlar, zeerli yılanlar kibi, olarnı öldürseñ, aqqı keçmey. Ve başqa taraftan da etini avlamaq içün, eti içün, kürkü içün, postu içün ya da, meselâ, başqa faydalı şeyleri içün tutulğan ayvanlar ya da avlanğan ayvanlar, insan böylece özüne baqqan olsa, ayatını, keçimini teminlegen olsa, o vaqıt qullanmaq olmaqtır. Amma er bir alda ev ayvanları olsun ya da tışta kiyik ayvanlar olsun, olarğa eziyet etmege olmay. Eñ az olarğa zarar bererek, öylece olarnı avlamaq, tutmaq, kesmek, boğazlamaq kerek. Ve atta qurban çalğanda ya da evdeki ayvanlarnı çalğanda keskin pıçaqnen çalmaq kerek ki, eziyet berilmesin. Minimum eziyet berilmek kerek. Sayğılı cemaat, artıq vaqtı kirdi. Sadece bir şey hatırlatayım. Birincisi, canlı-cansız er şeyni. Er şey Allahnı zikir ete aña. Ona köre sebepsiz bunı toqtatmağa olmay ve ayvanlar da, kiyik olsun, ev ayvanları olsun, sebepsiz olarnı yoq etmege olmay. Diger taraftan, aqqını berecekmiz. Er bir ayvan mahşer kününde tirilecek insanlar kibi ve öz aqqını alacaq insanlardan. Daa soñra olarğa topraq oluñız dep aytılır, olar toprıq olurlar, keterler, amma aqlarını alırlar. Ona köre de ayvanlarnıñ aqlarına riayet eteyik, olarğa merhamet eteyik, asıl yüregimizde merhametimiz yerleşsin. Yüce Rabbimiz er birimizge merhametli olmağa, musulmanca yaşap, musulmanca soñ nefesini bermege nasip eylesin. Amin.